42 sekundillu. Nasaqarani ilisarnannginnaarnalaarpoq. Suu. Taava tulleriiaarnerima malillugit Kasparaq taannaannguatsiarpoq aamma Carl Peter Johansenikkut, Gideon Gideonsenilu taakkua aamma nuingajaliivissapput. Tassa timerliit sisamat akuuteriarpata arnat 2034 ukiulit maqittartuuparpullutik aallartinneqassapput. Tassa uku unammisut naammassereerpata arnat inersimasut tuukkannanniuttut 2034 ukiullit pisussaapput. Tassanilu unammisussat. Uani saatunginnguatsinni isiginnaartut tikittanik alutorsarput nuanneqqinnaamik. Aamma maqittoq. Tassa taanna, qanormaa Carl Peter Johanseniusorivara. Anaa qanormaa. Taamaannguatsiarpoq ila. Carl Peter Johansen Sisimiuninngaanneersoq. Gideon Gideonsen. Arnat unammisussat kanunga alakkartilaarlugit aggeqqippugut. Nummer 6 inississattuni. Aanalu tikisartorpoq, Kasper S. Petersen, Ilulissat. Kasper aamma tikikkaluttuinnarpoq Ilulissaninngaanniit Kasper S. Petersen. Aamma nuanneqqinnaamik tikikkiartorpasippoq. Arnat aallariartornissaminnik piareersaramik maannakkut nuillattaapput. Tassa kanunga alakkarterilaarama ikiffiusoq niuffiusorlu inikilaarami. Takusinnaavakkit kisianni arnat inersimasut 20-ninngaanniit 34 unammisussat amerlanerpaartai ikereersimasut. Aamma makkulu takussaallattaarput. Taakku aamma arnat pissanganassapput. Tassa qajartullammanngorniupput aamma pointitigut taakkua. Massakkullu pointitigut siuttuugallarpoq Ivinnguaq Aani Andersen Olsen. Tassa Ida siuttuugaluarluni toraajuneqqusaannermi tassani uniornikuugami taamaalilluni pointitigut qaangernikuuaa massakkullu seks pointinik qaangernikuullugu. Taava ullumikkut Ida ajugaassaguni inissisimaffimmi ataatsimi marlunnilluunniit pissanganassaaq, tassa 3 pointikkaarlutik taakku pointit inissittaramik, tassa ajugaaguni 21 pointissaaq, toisoq 18 pointit, treoisoq 15, taava treikkaarlutik taamatut milliartuartarput. Ni tungaanuunnguatsiarput, taava niminngaanniit ataasiakkaarlugit normut ammut. Massakkullu Ivinnguaq Rani taamatut siuttuulluni ullumikkut assersuutigalugu tojussaguni 3 pointiinnarnik nikingalissappput. Taavalu unammissutit marluinnanngortussaallutik tassa allunaariaqattaarneq. Taanna aalajangiisuusussaassaaq qajartullammanngorniunnermut Ida Ivinnguarluunniit soorlu allunaariattaallaqqinnerunersoq. Una unammissutit kingullersaat apeqqutaasussaannginnami iligiittussaagami iligikkaarnermut. Taakkua aamma pissanganartorujussuupput inissinniunnissaat, tassa pointit annikitsuararsuarnik nikingapput. Massakkullu Ivinnguaq Rani 6 pointiinnarnik nikingapput. Gideon Gideonsen Qaqortuminngaanniit. Apuunnera aamma nuannerluinnarpoq, inuttaa aajuna qorinnavoq. Ii. Aanalu aamma tikisartarpoq, Jaafet Davidsen, Sisimiut. Jaafeti aamma apuukkaluttuinnarpoq. Jaafeti aana tassa aamma apuulluinnalivippoq. Ii. Ii, apuuppoq. Jaafeti apuukkaangami kinngusarami, kinngussanersormi takussavarput. Arlaata oqarfigippagu ilimanaq ila. Oqarfiginiaruk misilillugu illit. Apuuttummaasisarpat. Taa. Aarit, aarit, apuuttunngususarpat. Takannaasut akorluarpasivillugu. Taa. Kisianni inuttaa qasoqqarpasinnerulaarpoq. Taa. Isarnermininngaanniit. Taa. Naa. Naa. Ii. Ataasiaq oqaqqikkuni immaqa iluatsissagaluarpai. Immaqa uanga oqaruma. Kinngussagunarsuaat. Taa. Misilissavara. Qanoq nilliasarpat? Mikrofonera assilaarlugu nilliaffigissavara. Jaafeti, apuuttummaasisarpat? Aa, kannata. Nuan. Ei. Naatsingingajappi. Arnat takusinnaasatsitut avalareersimasut en, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte. Pingasut. Tassa soorlu tamangajammik avalassimalereertut. Angerlaq aperigakku unammeqataassanersoq, takussavaagooq. Aamma kattuffimmi taanna aaqqissueqataagami ulapittarniarlutillu pillutik, imaassinnaasoq avalattoq. Kisianni akanna Ivinnguaq Rani aamma Ida Nielsen. Taava aamma Angerlaq ilaassanngippat tassa Idalu, Ivinnguaq Ranilu, Aminnguarlu taakku en, to, tre kisianni maqittarnerugami aamma apeqqutaajumaarpoq kina maqittallaqqinnerutiginersoq. Aamma taakku allanngortoqartut takuagut inersimasut unammineranni. Ida tujuuluaraannaanini arlaatigut pissanganaq qanoq sunniuteqarsinnaanersoq. Ualilluinnarami seqineq kiannerpaajunnaareerami. Aap, kisianni nillortuussanngikkunimi aamma massakkut silammut sarfarlualereerami. Sarfaa assorlugu ilummut ingerlaartussaapput. Tassa sarfarnerpaaffia silammut massakkut nalleruttorpaa. Arfineq-pingasunngulivippat tininnerpaaffigissavaa. Ilai eqqissivillutik. Ilai siumut isigalutik. Ima. Qanoq piareersarujoorput. To, fire, seks, otte. Suli marluk amigaataarpasipput. Aap, kisianni Angerlap ilaanissani naluneraramiuk imaassinnaasoq tassa tamakkertut. Tassa uku apuuppata arlaat aamma. Ii, tuukkannattoq. Oqaloqatigilaarniartussaassavara. Aap. Tikeriarpaqaqippat. Tassa uani ilimagisinnaavara Ida oqaloqatigilaarnikuuara. Ullumikkut sukataangaatsiarniarpoq. Angerlap ilaassanngippat aamma tassa siuttuunissaa ilimanartorujussuuvoq. Aamma qillaqqissukasiuvoq. Pissamaarpasittorujussuuvoq. Aarit, taakanna, Angerla. Unammissussat pissanganarseqqeriaannarput. Angerla. Tassa ilaanissani nalornissutigereerlugu aalajangersimarpasippoq ilaaniarluni. Aamma. Nuanneq. Panini ingiaqatigiippajaartaramiuk. Aap. Sumuun killittoq. Ilisarinngitsoorpara. Tassa unammisussat soorlu tamakkipajaalereersut. Kisianni suli ataaseq aggerpalup maanngarpasippoq. Taqqamani iluani assi. Unammisussat atii tulleriiaariarutsigit isigisinnaasagullu. Aminnguaq Mathiussen aajinga, Nuumminngaanneersoq Pia Jensen aajinga, Ivinnguaq Aani Andersen Olsen aajinga. Aana takuuk. Aajinga Sikkerninnguaq Klama. Kinaana. Soorlu taanna takugunarnagu Angerla Andersen Olsen aajinga, Manumina Jensen Poulsen aajinga, Ninni Geisler aajinga, Maren Jensen aamma aajinga, Tanja Olsvig aamma aajinga. Tassa amigaataaginnarpasigunarpoq. Sikkerninnguaq. Sikkerninnguaq Klamari kisimi amigaataaginnarpasinnguatsiarpoq. Immaqa tassa unammisussat tamakkersimassapput. Ima naliliisartunut kina iluaniinnersoq paasiniarsinnaaviuk? Unammisuni massakkut apuutinngitsoq suli. Ja. Uanga taasinnaasoraara, utaqqilaarit. Tikip, tikip. Namaajunna. Suli taqqamani taqqamaniissappat aamma ilanngutassiamik takutitassaqarusukkama. Aap. Ilanngulaa paasiniassavara. Carl Peter Johansen. Carl Peter Johansen tikeriarpat uku arnat tuukkannanniullutik aallartittussaassapput. Umiatsiaararsortut kingullermita sumut killippa? Kingulleq tusalaariarlugu sumut killinnersoq. Maqikkiartunnguatsiartoq soorlu. Kaartarfiup tungaanut. Kingulleq utaqqivarput. Kreismandinngooq flokkiit nallerpai. Tikiuteriarpat arnat aallartinneqarumaarput. Ilanngutassiamik utaqqiisaa immaqa takusaqarsinnaasaruttortugut. Tassa tikinnissaa qallissiisaa ilanngutassiami aallartitsinnaanerlunga aperigaluaruma suli akineqanngilanga. Aap. Yes. Sorleq. Tilio. Yes, maannakkullu ilanngutassiamik takusaqalaassaagut uani Qaannat Kattuffianni. Johanne P. Tobiassen apersulaarnikuuarput, taannalu tikissiisaa takulaariartigu. Johanne P. Tobiassen, Qaannat Kattuffianni siulittaasoq. Uani Qaannat Unammersuarnerat 2025 ilissi kattuffimmiit qanoq peqataaffigivisiuk? Peqataaffigaarput aaqqissuisut soorunami ikorfartorlugit, ikorfartugassaappata taavalu uagut angalanerit aaqqissuuttarpagut, sinerissaminngaanniit tamarminngaanniit tamaanga aggertoqarnissaa eqqarsaatigalugu. Taava aamma massakkut Nuummi inissaaleqineq nalaanneqariarmat aamma piareersimavugut kikkulluunniit innariartorfissaqarsinnaaqqullugu kinguaattoortut eqqarsaatigissagaanni. Taava Air Greenland kisiat isumalluutiginagu uagut aamma sillimavugut. Tamaani qajaq Sisimiut peqatigiiffiat oqarpoq ilaasortaat amerliartortut. Nuna tamakkerlugu ilaasortaqartarneq peqatigiiffinni assigiinngitsuni illit qanoq maluginiarpigit ukiuni kingullerni? Ukiuni kingullerni ingammik unammersuartoqarnerani aallakaatitsisoqartartillugu malunniuttarami amerliallattartut pissutigalugu taakkua isigisatik unammersuarnermi nuannaartoralugit aamma ilannguttaramik taamaasillutillu angajoqqaavi aamma ilanngullutik qaanniorlutik sullutik uummarsaaqataasarput. Taamaattumik ilai ilaajunnaartut, ilai ilannguttut, taanna ingerlajuarpoq. Ilaasortaqarnerlu sinerissami aalaakkaasumik ingerlavoq. Kisianni avannarpasinnerusumi aamma amerliartorlutik. Peqatigiiffik imatut katuffeqarnera eqqarsaatigalugu taavalu Qajaq Sisimiut ukioq manna ukiut 40-nngortorsiornera. Ilissi arlaatigut aamma immikkut maluginiarpisiuk? Tassa immikkut ulloqartinneqassaaq, ataqqinaammik ilaasortat Taseralimmi saqqummiussissaaq susassaqartitsilluni oqaluttuarisaanerup ingerlasimanera aamma saqqummiullugu. Taava aamma iluatsitseriarutta taamanikkut Qajaq atoqqilertigumi qulequtserlugu, annoraaminersiarlugu allagartarsualiussaq aamma atoqqissinnaavarput. Pilersitsisup Timotheus Poulseniugaluup allagartarsuataa tigusinnaassavarput, tigusussaassavarput atoqqissaaq aamma. Allaqqagaluartoq Qajaq atoqqilertigu, massakkullu Qajaq atoqqilernikuuarput, kisianni immaqa uagut massakkut allagartaqassagaluarpoq, mersorneq ilikkarluaqqitsigu. Saloqqutit eqqarsaatigissagaanni. Tassa taamatut peqatigiiffiit massakkut ataatsimoorrapput aasiit unammersuarneq ingerlanneqarnialermat. Taamatut peqatigiittarneq unammersuarnermi qanoq pingaaruteqartigiva? Ukua ingerlajuaannarnissaannut tunngaviliisut assersuutigalugu meeqqat isigisaminnik aamma siuariartortarmata ajunngitsumik maligassiuisumillu isigisaqartuarnissaat pingaaruteqarsoraara. Pissutigalugu isigisatik nuannaartorisatillu aallaavigalugit aamma ineriartortarmata. Taamaammat uagut ilaqutariikkaarluta immaqa annertunerusumik orniguttarpugut unammersuarfiusumut taavalu meeraasut, ja, ingerlaqqittarput unammisartoorusullutik soqutiginninnertik aallut ingerlatiinnarsimariaraangamikku. Tassa ukiut 40 soorlu tamaani peqatigiiffeqareersimasoq, taamanili eqqarsaatigalugit ilannguit immaqa inuusuttuaraallutik peqataalerlutik massakkut inersimasuullutik suli qaannamik immaqa aallussisartunik takusaqartarpisi? Tassa taamaappoq, kinguaariinni innerani aamma peqartarpoq, taamanikkullu inuusuttuusimasut massakkut utoqqanngorlutik aamma tikeraaqataapput, assersuutigalugu ataqqinaammik ilaasortat marluk tikissinnaasimapput. Taamatullu taamanikkut meeraasimasut massakkut inersimasunngornikuupput, meeqqiornikuupput, meeraallu aamma qitornaallu aamma unammisartuupput. Ingerlatitseqqipput annertuumik. Kattuffimmi uani unammersuartoqarnerani ilissi qanoq neriuuteqarpisi? Neriuppunga ullut taakkua pilersaarusiorfiusut ajunngitsumik naammassineqarumaartut, tamarmillu apuuttarumaartut, apuunnissaq taavalu imminut unammillersimalluni apuussimagaanni taanna pingaarnerpaajuvoq. Kikkut tamarmik normu etsiunavianngillat, kisianni tamakkerlutik etsiunngikkaluarunilluunniit imminut ajugaaffigisimagaanni apuullunilu. Taavalu immaqa aatsaat unammilluni aappaagumut taava nukissaqalersinnaammata, sunaana aappaagumut aaqqissagiga, qajara qanoq aaqqissavara, allamik qajartaassaanga, imaluunniit aappaagumut sungiusarnerussaanga. Taamatut atorsinnaagami aamma meeqqat taamatulli ittarput, aappaagumut sungiusassaanga, taama ilaat oqaasertaliisarput. Qaannat Kattuffianniit siulittaasoq Johanne P. Tobiassen, qujanaq unammersuarneq aallartinngitsiarnerani apersulaarsinnaagakkit, unammilluarisilu. Qujanarsuaq. Ja. Uku arnat 2034 aallartinnissaannut umiatsiaat ataaseq ilikkassaareerpoq. Umiatsiaararsortussanik inunnik marlunnik qujanaq. Tassa. Aap, nippassimavoq. Tassa. Apuuteqqammerpoq. Atiali Carl Peter Johansen Sisimiuninngaanneersoq. Nipikillingaatsiarnikuugakku mikrofon. Illit tusaanerlutit naluara. Aa. Tassa ukua angutit utoqqasaat nukarliit 35-ni 49 ukiullit unammineranni kingulleq apuuteqqammerpoq. Carl Peter Johansen Sisimiuninngaanneersoq, massakkullu aallarluinnalersut tassaapput arnat inersimasut tuukkannanniuttut 20-niit 34-nut ukiullit. Taakku aamma pissanganarluinnarput, tassami unammissutit ikiliartorput. Una unammissutigereerunikku unammissutit marluinnanngussapput. Tassalu uku pointinnanniunnermi massakkut siuttuugallarpoq Ivinnguaq Aani Andersen Olsen, 6 pointinik Idaminngaanniit siulliugami. Tassa Ida toraajuneqqusaanermi eqquinikuunnginnami siuttuunini taamaalilluni pointitigut annaavaa. Una trejugallartoq taanna pointitigut kinguaqqangaatsiarami uku 1-2-lu taakku unammingaatsiarnerupput imminnut. Tassa ullumikkut Idap unammineq maqittarluni paarrunneq ajugaaffigissaguniuk normumi ataatsimi normunilluunniit marlunnik. Tassa Ivinnguaq Aani 6 pointinik, 3 pointinilluunniit qanilleriassagamiuk. Ivinnguaq Aani normu 3-ussaguni naligiilissapput. Taava Ivinnguaq Aani 2-ussaguni, 3 pointinik Ivinnguaq Aani siulliulaalissaaq, taavalu aqagu unamminissaq allunaariartarneq taanna aalajangiisuulluartussanngussaaq. Una ulloq kingulleq apeqqutaasussaannginnami pissutigalugu iligikkaarlutik paarrutilerut iligiittussaagami. Aa. Qanoq pissanganaq tassami ullumikkumut piareersarnertaqangaatsiarsimassaaq aamma qamuuna. Tassa unammisut pinngitsuunngillutik qamuuna pissangarrassimassapput. Unammissutit tassa oqarnittut ikiliartorput. Aamma takusinnaasanni aajikkua soorlu unammisussat immaqa qamuuna qiiaammillattaarlutik tupipput, pointitigut qanittuararsuupput 1-2-lu. Una 3, taanna kingulliungaatsialaarpoq pointitigut. Taamaammat pissanganassapput. Aamma takoreerneratut uku unammisut siulliit tassa ikeriallaqqissutsit, taakku niueriallaqqissutsit, taava maqittallaqqissuseq apeqqutaasussaagami, naak qanorluunniit imaatigut sukkatigigaluaruni taanna apeqqutaajunnaartussaagami. Sikkerninnguaq peqataanngilaq. Aa. Tassa eqqaaneqarami apeqqutigiartorakku aallarterlaajuallaarluni immaqa nangiarilaarsimarpasi. Aa. Taava maqittarnissani, taanna ikeriarnissani, niueriarnissarlu. Tassa aamma massakkut arnat unammineranni tassa arfarisseruttorpoq silammut. Tassa piareerluinnaqqissaarput. Aallartissavassi. Aina umiatsiaat siulersortaasussaq piareeqqavoq. Qaangeriaannassavarsi. Dommerinnguarput aasiit inisseqqissimavoq qiimmareerluni. Sorpa. Ila. Ja. Manumina. Siuaassalerpit. Aap. Yes, naligiikanneriaritsi. Kisitsilappunga. Ingerlaartuarisi. Fem, fire, tre, to, en. Aallarput. Ida Nielsen. Tassa ilimagerikkattuut. Sukkasoorujussuulluni aallarpoq. Ingiaqatigipajaaginnarlugit tassa angerlarput paninilu. Aamma Ivinnguaq sukataartariaqassagami uani siuaqqanini pointitigut paariinnassaguniuk, nalunngilaa ilungersortussaalluni. Aamma qajaa Ivinnguaq Aanip oqqumut iluartorujussuusussaassaaq. Imaluunniit ilummut Sarfaq assulerunikku aamma oqqumut. Taamaammat pissanganarpoq qanoq inissikkumaarnissaat, soorlumiuna Ivinnguaq Aani tassa siullinngoqqavoq. Imaattoq pointitigut siuaqqanini illersorniarlugu siuartoq aamma Ida sukataartorujussuusussaasoq nalunngilara. Aamma aallannginnerini oqaloqatigigakkit, assut nukissaqarluarpasipput uku unammisussat pissangamik soorunami akullugu aamma pisimassapput. Tassa pissanganarnerpaasarpoq taakku unammissutit ikiliartornerini. Tassa inissinniunnissaq qanilliartortarami pointitigut aamma qanittuararsuugami nikingavallaannginnamik. Aamma takusinnaavara aana Ivinnguaq Aani siuarpoq. Aamma aana Ida siulliulaarpoq aana avannarpasinnerulaarluni. Niaqatigiippajaarpasipput. Tassa taakku unammingaatsiartussaassapput imminnut, massakkut Sarfaq assorlugu ilummut Kangerluarsunnguamut ingerlapput. Ataasiaannaq maqittussaapput. Tassa pissanganarput. Aap. Aakkut takusinnaasanni tassa Ida siulliulaalaannguarluni, Ivinnguaq Aani anaanaava kingulliulaannguarluni angerlaq inissisimapput. Ja. Ida aamma oqaloqatigillatsiarakku sukataassamaartorujussuuvoq tassa. Taakku pointimininnguit nikingassutitik assut. Aamma pinerullugit. Aamma immaqa unammillerumatorujussuulluni taama qanitsialuni aatsaat taama nuannertigisumik. Aa, tassami. Aap. Ullut uku ingerlanerani. Aap. Tassa aamma takusinnaasanni piumagaluaruni angerlat unammissutit tamaasa peqataaffigalugit. Qajartullammanngorsinnaagaluarpoq angerlaq. Kisianni panini uani illersorneq tassami tassa tapersersornerullugu pivoq unammissutinut arlalinut ilaannginnami. Aamma kattuffimmi siulersuisunut ilaagami ulapingaatsiarlutillu. Taamaammat parrunnerinnangajaat peqataaffigivai angerlap. Takusinnaasanni tassa Ida siualaarsimavoq angerlap aajuna tununnguani Ivinnguaq aana Aani anaanami kinguninnguani aamma aana. Tassa tunuanut pisinnaasuuguni Ivinnguaq Aani anaanami iluaqutigilaassagaluarpaa aamma. Pinngitsuunngillutik tassa pissangarrassimassapput. Paarluartorujussuuvoq tununnguani. Aap. Tassa Ivinnguaq Aanip anaanami tunuanut pisinnaasuuguni kalitsilaarlunilu. Taannami iluaqutigilaarsinnaagaluarpaa kisianni kujasinnerulaarami. Aamma angerlap unammerusussuseqartuugami takusinnaavara Ida aana qaangerniarlugu ilungersortorujussuorpasippoq. Ida Nielsen aamma Angerla Olsen ukiut sisamat nikingapput. Aap, tassa Angerla 47-nik ukioqarpoq. Tassa inersimasunullu qinnuteqarnikuuvoq aamma. Taava Ida 43-nik aamma ukioqarpoq, inersimasunut aamma qinnuteqarnikuuvoq. Taava aana Ivinnguup aani tunuatungaani aamma malinnaalluataartorujussuuvoq Aminnguaq Mathiussen. Taavalu tunuani 77 kinaana. Pia Jensen Ilulissaninngaanneersoq. Tassa uku siulliit pingasut tamarmik qinnuteqarlutik. Ila. Sisamat aamma Aminnguaq utoqqasaanukarlerniittussaalluni aamma inersimasunut qinnuteqarneq. Tassa arlalissuit qinnuteqarnikuupput inersimasunut. Taava taakkununnga nuannernerusimavoq uani ukioqatigiiaani unammissalluni. Tassa pilerinarnerpaasarami aamma tukkartaqartarami taanna unammineq. Taavalu qajartullammanngorniunneq, tassani ingerlanneqartarluni arnani angutinilu, taamaammat pilerinarnerpaasarpoq unammiffigissallugu. Angerla qajaa soorlu oqimaalaarpasittumik qissutigissallugu aamma qajarisaa. Pissanganassaarlu maqittalerunik qanoq taanna allannguutaajumaarnersoq. Kisianni misilittagartuujulluni oqilasuukasiullunilu aamma imaassinnaasoq ajornartorsiutigivallaanngikkaa. Ivinnguaq qeqqata tungaanukarneruarpasippoq. Aa. Ivinnguaq aani saamimmut sangulaarsinnaasuugaluaruni. Uku Iitakkut angerlarlu immaqa malikannersinnaasuugaluarunigit aarimmi soorlumi sangutilaarpasittoq. Una aamma nalornissutaalaarpasikkami Puttaqut Inga erfalasulik allaanngivikkami tassa kaajallaffissaq. Uattaaq tassa taanna nalornissutigileraluarpara. Aminnguaq suli sangunngilaq. Aa, taanna. Aana Ivinnguup aani ingerlanini iluarserpasippaa. Tassa massakkut silammut sarfarinnera. Nuna qanittunnguullugu ingerlagunik iluarnerpaassagaluarpoq ilummut. Kisiannili silammut qeqqatungikanniatigut ingerlalluni iluarnerussalluni. Iita siuaqqajaavoq. Tassa Iita. Oqorsaateqarpiaavigani unammivoq tassa pissamaartorujussuugami neriunniarta nillortoorutigissanngikkaa aamma nukiit nillortoorutigalugit ajorami. Anoraasuannguaq nillataartorujussuanngorami. Soo, aamma seqineq nuissanut tarrilaarami, tarringajaqqagami. Anaami aapinnga nuisagaluarpoq. Containerip ilua, ja. Containerip iluani. Anillalaarlunimi containerimi kialaaraluarpoq. Uiariartugassat siulleq aajuna angugaluttuarpaat. Tassa inissisimavitsik suli aallaqqaaramilli atorpaat. Aap. Uiagassiuteq uiarneqarpoq. Ida Nielsen, Nuuk, tunuanilu. Angerla A. Olsen, Nuumminngaanneersoq, pingajuulluni. Iinnguaq Aani A. Olsen, aamma Nuumminngaanneersoq. Aana Ida siuaqqilaarsimavoq. Kisianni taamatut sarparnerani Angerlap qajarisaa una puttalagami silammut iluaqutigissavaa. Tassa taanna maqinnissaat apeqqutaasorujussuanngussaaq aamma nikititsilaarsinnaassaaq inissisimanerannik. Uku akuttoqatigiinnerat nikingassusaasa soorluuna aamma Aminnguup Ivinnguaq ungasorujussuanngikkaa. Tassa imminut qanerrapput suli. Tassa uani oqaatigineqarsinnaavoq Angerlaq misilittagartunerminut silatusaarluni iloqqisinnerulaartukkut ingerlavoq, tassami sarfaq silammut ingerlasarparami. Taamaalilluni taqqamunga pulajartulernerminni silavariartuinnaavittussaagami ingerlaarnerminni, taamaammat iloqqisinnerulaarluni ingerlavoq Angerlaq. Soorluuna Ivinnguaq Aani uani kinguaraluttuinnartoq Aminnguullu qanilliartuinnaavikkaa. Soorlumi. Ida ilorpasilaartorujussuuvoq ilaa. Aap, taakku Angerlalu tassa ilorpasinnerulaarlutik ingerlapput. Aamma uku unammisut siuliini takuagut taamatut sannikarlutik ingerlanerminni silammut sarfigutipallattorujussuit, taamaammat maqiffissap tungaanut ingerlanerminni ilummut pulaqqilaartariaqarlutik. Assaatinissimasorujussuuvoq. Ida Nielsen. Tassa ilorpasilaartussaassagamik una tinikkiartornera aamma eqqarsaatigalugu, suna tamarmi ikkalisussaagami. Taamaammat uiarterisaqattaassanngikkuni uku ingerlanerat ajunngigipput Angerlakkut Idallu. Tujuuluaraannaanngikkuni. Tassa soorluuna iviangequtaannaarpasittoq Ida. Ida Nielsen, Nuumminngaanneersoq. Tullialu Angertaq A. Olsen, Malisugaannartik aammalu Ivinnguaq Aali A. Olsen. Nummer 4-lu Aminnguaq Mathiassen, Nuumminngaanneersoq aamma. Pissanganaq. Uani pangertoorpunga. Ilaanngilaq naalaarnillu uffa uanga oqaluttussaallunga. Tassa Ivinnguakkut Aminnguarlu aamma ungaserujussuanngillat. Tassa apeqqutaaginnassaaq kina nioriallaqqinnerunersoq, maqillaqqinnerunersorlu. Aakkua Angerlakkut Idalu ingiaqatigiiginnarlutik niupput. Tassa pissanganarpoq. Naa. Angerlap qajaa oqimaannerulaarami, kisianni aamma Angerlap nukittoorujussuugami. Tassa nalunanngitsumik Idap taakku pointimininnguit eqqarsaatigeqqisillugit. Allornini tamaasa pointit kisissimagunaramigit ingerlalluataarpasittorujussuuvoq. Sukasaatigiinnarpai. Naa. Aakanna Paninnguaq aamma qiimmassaavoq, nunaqqatini taakku sisamat qiimmassarlugit. Ivinnguaq. Ivinnguaq suli nuinngilaq. Aa. Aajuna. Qajani eqillugu. Ammut tamaat. Angerlakkut Idalu imatut nikingarujussuanngillat. Aamma takuara Angerlaq nioriallaqqinnerusoq Idaminngaanniit. Aamma qularnanngilaq ikeriallaqqinnerusimanissaa. Tassa uku aamma angutit utoqqasaanni aamma taamatukanneq. Aa. Pissanganartumik tassuunaarnikuugamik aamma uku pissanganarluinnartumik. Aa. Maqipput. Kisianni Ivinnguaq Aani Aminnguaminngaanniit siuarluarnerulaarpoq maqittarnermi. Aajuna. Aminnguaq ilaa. Aarit, Maqitfimminngaanniit siuttuusut pingasut aallarput. Aa. Imminnut malisungaannarlutik. Tassa Ivinnguaq Aani aamma ikeriallaqqissorujussuusimasoq uani takutiinnarpaat. Taamaalilluni ilani siulliulaaraluartut aamma qanillipallassimavai. Pissanganaq. Tassa silammut Angerlap qajaa una puttalanerugami qeqqatigoorsinnaaguni. Tassa iluaqutigilluarsinnaavaa kisianni takusinnaasanni Ida aana siulliuvoq. Naa, ungersortorujorujuk. Ikkangaaramilu. Naa, Angerlaq aana malisungaannarlugu aamma ingerlavoq. Ikkattuaraaq aajuna naqqani attuutitallattaarpasipput. Naa, Ivinnguaq Aani. Suli avalissimavoq. Immaqa naliliisartoqarfimmi avalangajalassuit avalannerareerai. Naa. Aana. Ivinnguaq. Aajuna. Ilamininngaanniit kingulliunerulaarpoq. Soorluuna inissisimanerat allanngorpallaanngitsoq maqiffimmi. Tassa imaani ingerlaarnertik maqiffimmi taamatut nangipajaaginnarlugu ingerlarpasipput. Kisianni takusinnaasatsinni maqinnermi Aminnguaq kingualaarpasippoq Ivinnguaminngaanniit. Aajuku takusinnaavagut massakkut siornatungaaninngaanniit. Ivinnguaq soorluli qanormaa sukkatsinniarsarisoq. Ida aalajaatsumik ingerlariarami tunuanilu aamma angerlaq. Tassa Ivinnguaq aani nummer 3-ussaguni pointitigut Idalu naligiilertussaassapput. Taamaattumillu aqagu allunaariaqattaarneq taanna aalajangiisuusussaassaaq Idap Ivinnguulluunniit taakku akunnerminni allunaariaqattaarneq taanna aalajangiisuusussaassaaq qajartullu ammanngorniunnermi. Massakkut tassa taamatut inissisimaneriinnassagunikku pointitigut naligiilissagamik Idakkut Ivinnguaq Raanilu. Aana Aminnguaq. Aana Pia Jensen, Pia Jenseniuna. 85. 85, Pia Jensenip soorlu Aminnguaq qaangersimarpasikkaa. Tanja Olsvig Aminnguaq qaangilaarsimarpasippaa. Sorpa nipituunnguugami umiatsiaq asaneqquttoq nipitoorujussuarmik unitsittupajuaa angeruttortoq. Tassa apuussimallugu qummukariarpat uanga apersorniartussaassuara tuukkannittoq. Imaassinnaasoq Angerlaq qajaa puttalanerugami tassa qeqqatigut Kangerluarsunnguakkut ingerlasimaguni Ida qaangeriarsinnaagaluarpaa. Tassa aamma taamatorluinnaq inissisimapput angutit Ujarnikkut Sinniilu, massakkut Sinnii pointitigut siuarsimanerulaarpoq. Taamatoqqissaapajaaq. Maqiffini aallarpasippoq. Uku eqqissivillutik aamma maqinnertik ingerlaterujoorput. Malumina Jensen Poulsen, Sisimiut, startnummer 82. Tassa aqagu allunaariaqattaarnermi Idakkut Ivinnguaq Aanilu sukataangaatsiartariaqassapput. Tassa taanna aalajangiisuusussaassagami qajartullu ammanngorniunnermut. Ida. Ida paarluartorujussuuvoq. Ida tunuani soorlu aamma tunuaneeqqissaartoqanngitsoq. Maluginiarnarpoq assinueriarmat. Umiatsiaararsortuni paasitinneqaqqippugut. Nummer 1, Ida Nielsen, Nuumminngaanniit, ingerlarujoorpoq. Nummer 2 Tuttu inississimavoq Ivinnguaq Aani A. Olsen Nuumminngaanniit. Nummer 3-ulluni Angertaq A. Olsen aamma Nuumminngaanniit. Tassa, aap. Angerlap panini tapersersorlugu, taamaakkuni ikiorniarsarileqqavaa. Tassami una Angerlap to-jussagaluaruni, Ivinnguakkut Iitalu naligiilissagamik. Kisiannili Ivinnguaq Aani to-jussaguni suli 3 pointinik Ivinnguaq Aani siuaqqassagami, immaqa anaanaa taanna eqqarsaatigilerlugu aamma, soorlu taamatut tapersersorniarsarerpasileraa. Iita immaqa aamma angunissaa qularerpasileriaramiuk taamatut Ivinnguup Aanip ingerlalluarnissaa eqqarsaatigilerlugu taamatut pointitigullu nikinganerat. Isiginiarnersimarpasikkamiuk aamma isumatusaarneruvoq taamatut tassami panini. Taama tapersersussaguniuk qajartullammanngorniunnermi. Tassa piumagaluaruni aamma Angerlaq arnani unammissutit tamakkerlugit peqataaffigalugit qajartullammanngorsimasinnaanissaa ilimanaraluarpoq. Kisianni. Kisianni pania aamma ila suli ukiukitsunnguuvoq. Aap. Tassa 18-inik ukioqarpoq. Siorna 16-inik ukioqarluni Ivinnguaq Aani aamma qajartullammanngoramik. Ukiukinnerpaalluni. Taamaammat soorlu suli pissatsikkiartortussaavoq ukiuni tulliuttuni. Suu, tassa taamaappoq. Taakku aamma 3 pointinnguit isumaqartorujussuusussaagamik Ivinnguaq Aanimut taakku siuarsimalaarninnguit. Aqagu allanariattaarnermi aamma qanorluunniit pisoqassagaluarpoq taakku aalajangiisuulluarsinnaagamik. Susoqartoruna. Attaveerunnerpugut. Ajunnuivoq. Tassa Iita siuarluarsimavoq. Ingerlalluartoq qungujulaarluunniit. Erniinnannguaq nuilertussaassaaq Iita. Ja. Naliliisarfimminngaanniit takusinnaalerparput umiatsiaraq siulersortaasoq taanna. Siuttuusorlu Noeqaaq Iita Nielsen Nuumminngaanniit. Tassa Iita uani arlaatigut ajutuunngikkuni uani ajugaanissani maqittarlugu parrunnermi aamma ilimagereerakku pissumaartorujussuugami. Taakku pointimininnguit eqqarsaatigerpasikkamigit assut. Kisianni ukiuni kingullerni allunaariaqattaarnermi angusat eqqarsaatigisagaanni tassa Ivinnguaq Aani allunaariaqattaarnermi pointikkaanersaasarpoq arnani. Aamma tassa sungiusarluarsimaguni taamaaritarsinnaavoq taavalu immaqa qulakkeerlugu apeqqutaalluni Iita inissinnera allunaariaqattaarnermi. Imaassinnaavoq aamma Iita sungiusarluarsimasoq allunaariaqattaarnermut. Taamaappoq aqagu unamminissaa pissanganartorujussuussaaq. Imaassinnaapput aamma sinerissaminngaanniit allaminngaanniit sungiusarluartoqarsimalluni, inissisimanernik allannguisoqartoq. Aammalu pissangatitsinerullutik. Aqaguagu unamminissaat imatut pointitigut isumaqarpallaartussaannginnami. Aana Ivinnguaq Aani siullinngorsimavoq, aap. Taamaalilluni taakkua 6 pointimik pointinik qanormaa kinguarnissaraluani 3 pointinik siuassutigilaarpaa anaanamini siulliussaguni. Tassa tikisartulereerpoq aajuna Uffuunnuingajaliivip Iita. Tassa Iita siulliullualaavippoq. Illersuisuilu tusarsaalerput, tikilluaqqusipput. Nuimmat. Aajuna Iita apuutiliippoq apuuffissamut. Ateerannguatsinnut pivoq. Iita nummer 1-inngorluni apuuppoq. Nuan. Nuanneq. Tassaakku arnat taamaat takussaajuit qanormaa takussaanngitsut apuullutik kinngusut. Immaqa aamma nuannaarnerup pianik taamatut Iita apuukkami kinnguvoq. Arnanilu inersimasuni 20.934 ukiulini tuukkannanniuttuni qajartullammanngorniuttuni tassa ullumikkut maqittarlugu parrunnermi pissartanngorpoq Ida Nielsen. Nuumminngaanniit. Nuumminngaanniit, aa. Ii, aamma aajuku anaanariit. Tassa uani angerlappanini tapersersorlugu aamma kingulliulaarluni apuunniarpasippoq. Aamma taamaalilluni inississagamiuk 3-nngorniunnermi inissisimagaluartoq Aminnguaq pointinik pingasunik kinguarteqqilaassallugu. Taamaalilluni Ivinnguaq Aani nummer 2-ulluni apuukkuni suli 3 pointinik siuttuussaaq qajartullammanngorniunnermi. Tapersersuineq aamma uani assut annertoq nuanneq. Aamma taanna siunertaasimannguatsiarpoq angerlap peqataaneranut. Unammissat tamaasa peqataaffiginnginnamigit angerlap qajartullammanngorniunnermut. Imatut siunertaqarluni ilaannginnami unammissutit ilaannaanut ilaagami. Tassa nuilluinnaliivikkunarpoq. Takannalu anaanagit malisungaannarput. Sukkatilluni apuukkiartorpasippoq. Tassa uani aamma tapersersuineq annertoorujussuuvoq Angerlap qajaq sukkaniutini panimminut uani atortikkamiuk. Nummer 2-ulluni apissilluinnaqqissaalerpoq massakkut Ivinnguaq Aani Andersen Olsen. Anuan. Arnani inersimasuni 20.934-nut ukiulinni immikkut qinnuteqarluni 18-inik ukiulittaat apuuppoq. Aamma Angerlaq. Nummer 3-ulluni apuuppoq. Qiiaamminarpoq assut. Ilumut. Nuannerlunilu. Tapersersuineq annertoq. Assut. Ata Ida. Ida. Aqereersimanerpa? Aamma mikinngunikuugami. Nillilaarsimassagami. Uanga ujartulaalerpara apersooriarsinnaaniassavara. Aajuna ata una nuilluinnareermat tikisilaariarlugu Aminnguaq Mathiussen. Nuumminngaanniit aamma apuukkaluttuinnarpoq. Piiaraallunilu aana apissikkaluttuarpoq tassa Aminnguaq Mathiussen aamma Nuumminngaanneersoq. Aamma qungujulalluni apuuppoq. Aminnguaq Mathiussen Nuumminngaanneersoq massakkut apuuppoq nummer 4-aalluni. Aakanna Ida avalappoq. Aakanna apersorniakka avalaqqippoq. Tassa Nuumminngaanneersoq en, to, tre, fire. Nummer 5-inngorlunilu aana apuukkiartorpoq Tanja Olsvig Ilulissaninngaanneersoq. Avalaqqeriarmat ingeqqilluinnarpunga. Qaqileriarpat. Ammukarfigiumaarpara. Tikerartunik nuannisartut assut. Sisimiormiut aamma unammeqataasullu nuannertorujussuarmik tikilluaqqussaapput. Aajuku Ilulissaninngaanneersut marluk imminnut unammisorujussuullutik apissikkiartorput. Tanja Olsvig siulliulaannguarluni tununnguanilu Pia Jensen aamma Ilulissaninngaanneersoq. Massakkullu apuulluinnarpoq Tanja Olsvig Ilulissaninngaanneersoq nummer 5-iulluni. Nummer 6-iullunilu apuuppoq Pia Jensen aamma Ilulissaninngaanneersoq malisungaannarlugu. Pia Jensenip atorsimavai 38 minutsit 5 sekundit. Tikerartut nuannit. Assorsuaq. Qiiamminalaarlunilu ukua panigiit apuunnerat aamma nuanniivippoq. Idallu kinguutigaluni qanoq apuuffissap nalerpiarpiarpiaani apuunnera aamma assut nuanneq. Jesper Kalsø Nielsen, Nukannguaq Evertsen, Finni Tobiassen, Hanne Sivertsen Biilmann, Miki Kofod, Ujarna Tobiassen, Carl Peter Jonathansen, Christian Nuanneq. Nuanneq. Ilumut. Maasinnguaq Brandt, Nuka Inuk Svendsen. Maasinnguaq pissanganaq. Tassa Maasinnguaq oqaloqatigiitsiarakku. Aap. Taava aperivara naak, ima maqinniarpit soorunami. Aap. Taava nangillugulu oqarpoq. Ima pakkutaqassanngilanga. Tassa sisamassaanni qajartortussaassaaq taamaalilluni. Aap, apeqqutigivara qulakkeerniavissorlugu. Qassissaat. Ima qajartornialerpoq. Tassa sisamassaassuunga. Naa nuannaangaaramillu. Tassa panitsi aamma taassuma tapersersorlugu. Aap. Unammeqataavoq. Taava imannak peqataaginnarnini nuannarineraramiuk. Aap. Taava ippassaq tassa ima. Naakkiarneqqusaanneq, saaqqusersorneq. Aap, saaqqusersorlutik naakkiarneqqusaannermi. Angusani qanoq ikkaluarpalluunniit tassa akuerisimallugu imaattoq. Kingusissukkunnguaq aatsaat oqarfigineqarami ima naalitani iluamik tussimagaluarpat tuukkannartussaagaluarluni aatsaat uggualersimavoq. Aap. Tassami ajugaasuminngaanniit 2 meterinik naakkiarneq. Ulaarami. Aap. Unaava ajortumik tulluni. Aap, tassa. Ima peqataanini Tamaat tassa taanna massakkorpiaq siunertarerpasippaat kisianni aatsaat uggualaalersimavoq kingusiinna. Nuanneq. Kisianni aamma taamatut tapersersuinnanngilaq paniminik unammeqataaginnaranilu unammersuarnermut suliffeqarfiutimininngaanniit tapersersuivoq sponsoriulluni unammersuarnermut uunga. Aamma taanna assut torraavoq. Aajunalu apuuttoq. Massakkut tassa apuutilersoq Manumina Jensen Poulsen. Aamma nuannerluinnarmik apuuppoq. Tassa aamma Manumina eqqaalaassagutsigu tassa Kuluup aleqarivaa. Aa, aa. Peqataasut taassuma qaanniullaqqissut Nuumminngaanneersut. Ilaqutariippassuupput unammisut. Suu. Akanna Iita talikkiartornialerpasippoq. Aamma aana apuukkiartorpoq Maren Jensen. Sumununa killittoq nuereerpa? Suli ilaalaalaannguaq. Nuannaarpunga. Aajunalu normu ottengussalluni tikisartoq. Tassa kingulliup tullia. Aajuna nuereerpoq. Apuutingajaliippoq. Ninni Kaiser, Sisimiuninngaanniit. Ii. Aamma nuannisarsimarpasippoq kiina, aaja. Aa, aamma taakku tassa ilaqutariit qajartortartuupput. Anaanaavat aamma siusinnerulaartukkut tassa takuarput unammeqataasoq. Taavalu ataataa taanna Johnny qanoruna Parkinsonimik. Aa, napparsimasoq. Aa. Aamma meerai unammeqataapput. Kinguaariit tassa pingasut unammeqataapput uani ilaqutariit. Massakkullu apuulluinnarpoq Maren Jensen. 42 minutsit, 47 sekundit. Unammisunilu kingullerpaalluni. Kingullerpaannguatsiarpoq, apuukkiartorpoq aana Ninni Kastler Sisimiuninngaanneersoq. Tassa aamma uani paasivara qajaa tassa Angut Davidsen, Kununnguup Jaaffitillu Davidsenip nukarlersaata, tassa qajaa atoraat Williamillu. Ja, takuneqarsinnaasutut takanna Ninni Kastler, Sisimiuninngaanniit. Aana apuulluinnaqqissaalerpoq ullumikkut unammisuni kingullerpaalluni Ninni Kastler. Tullinnguutissappullu angutit inersimasut 20-ninngaanniit 34 ukiullit tuukkannanniuttut. Aanalu apuulluinnaqqissaarpoq massakkut Ninni Kastler Sisimiuninngaanniit. Taamaasilluni arnat 20-niit 34 ukiullit tuukkannanniuttut tamakkersimaleriarmata. Arnat inersimasut tassa massakkut naammassipput tuukkannanniuttut ullumikkut. Aqagulu unammineq pissanganartorujussuussaaq, malinnaaffiginiarisiuk aamma allunaariaqattaarnermi, tassanilu tassa aalajangiisuusussaammat uku pointikkaaneqqusaannermi, pointinnanniunnermi, pointikkaaneqqusaannermi inissittoqartussaassammat. Aamma angutit inersimasut 20-ninngaanniit 34 ukiullit taamatorluinnaq inissisimapput, tassalu uku nukariit Sinni Tobiassen aamma Ujarneq Tobiassen aamma pointitigut taamatut ungaserujussuannginnamik Sinni siulliulaarluni, ullumikkullu Ujarneq siulliussaguni suli nukkani inorsaatigilaartussaassavaat aamma taakku unamminissaat allunaariartaarnissamut Iitakkutuulli aalajangiisuulluinnartussaassaaq aqagu. Pissanganassaarlu suli unamminnginnamik Aamma nalunartoqartarmat arlaannik pisoqariaannaavoq. Pissangallusi tullinnguuttut aamma isiginnaarniarisigit. Kanunga alakkarterilaariarlunga angutip unammisussat alakkartilaarlugit uteqqiliippunga. Ja, umiatsiaaqqamik nakkutitseqataasinnaasumik pisariaqartitsivugut. Aruuroq. Inuttaqannginnami. Aruuroq. Umiatsiaaqqami ikiuussinnaasumik nakkutitseqataasinnaasumik pisariaqartitsivugut. Aruuvoq, inuttassarsiupparput. Imaluunniit ilaasussarsiupparput. Tassa maannakkut maqinnermi tuukkannattoq Ida Nielsen maani nikorfaqatigivara. Du snakker dansk, ikke også? Aap. Ida, hvordan var turen? Det var en god tur, men jeg falder altid. Også i år. I år to gange. Jeg synes, det er svært, når man skal op. Op. Emma, var du meget spændt, da I skulle til at starte? Ja, på sådan en god måde, sådan, så man glæder sig, eller? Det er jo sådan perfekt vejr. Så ja, rigtig dejligt. Hvordan forbereder du dig til i dag? Til i dag? Altså, det ved jeg ikke. Jeg prøver bare at være sådan kun fokuseret på mig og kigger ikke på de andre. Og så bare have det sjovt. Det er så. Det var også en fin afslutning, da du kom hertil. Ja, ja, jeg laver altid vendinger. Ja. Så hvad med i morgen? Er du også meget spændt? Jeg er ikke så god til det i morgen, så jeg prøver alt, hvad jeg kan. Jeg skal prøve at få nogle flere point, så jeg må bare virkelig prøve, men de andre er bedre end mig, så ajunngilaq. Ja. Stort tillykke, Ida, og tak fordi jeg må snakke med dig. Qujanaq. Tassa kalaallisuunngortipallalaassavakka Ida. Ida assut erinisussimavoq tamaanga ullumikkut maqinnissaminut taavalu maqinnini assut iluarisimaarsimallugu ilaatigullu pissangalaaraluarluni kisianni nuannisarsimalluni. Aammalu aqagumut assut pissangavoq qanoq allunaariaqattaarnermi angusaqassamaassanerluni, tassamigooq nammineq oqaatsini atorlugit oqarpoq pikkorippallaarnani kisianni aamma erinisulluni. Idallu taava nuannaarutigiuaannarsimagamiuk ima kinguutigaluni apuunnini aamma nuannaralugu. Tassa Idap oqaloqatiginera. Så det var derfor, jeg ville have det derinde. Det lykkedes også, men ikke så strategisk. Og der var ikke andre steder at komme åben, det er rigtigt. Så står det for stregen. Ja, men det er også, altså, jeg fatter jo ikke. Jeg er så dårlig til håndbalance. Men det er, fordi jeg vil så gerne, fordi jeg er så ivrig. Men jeg har faktisk en ret god balance, men jeg bliver bare så... Du er ikke den eneste, der faldt. Men altså, sidste år fik jeg filmet jer helt med vand. Det gjorde jeg. Så kigger jeg ind, så ser jeg nogle, så tænker jeg, nå, det er jer tre der. Så er vi jo så langt længere frem der. Det er helt vildt. Oqaasinnaarput unnermut unammisutut kingulliit piariingajammata. Angutit 7-34-nik ukiutit. Ilai aamma immikkut sinniisoqarnikut unammissersutik. Ja, okay.